Wel, dyma ni ten symud mlaen nawr at yr Heffrod allan o Darw Glas Prydeinig a dosbarth hynod o gystadleuol fan hyn o'n blaenau ni, a dwi'n cael gwmni Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Tudur, wyt ti'n abod y crwt fyna welon ni? O, dwi'n siŵr bod wedi weld o blaen. Pwy yw hwnna, gwed? Wrth i ni weld Dai Thomas, wrth gwrs, beth ar yr Heffrod yn neud i waith fan hyn. Heffer Cai a'r teulu. Ia, teulu Pencreg, dafliad carreg o Brithdirco. Wel, mae pob yn abod y teulu yn dydyn, ti'n bod. Y fferma gen teulu Edwards wan, yn pwyso 620. Di Beyoncé yw enw hon. Ia, y ffer dda fyd. I ni'n cofio'r llwyddiant, wrth gwrs gyson nhw rai blynyddoedd yn ôl fan hyn yn cipio'r y brif bencampwriaeth yn do. Do, neu ti, do, maen nhw wedi cipio i sawl gwaith wan yn do. Ia, mae'i record nhw yma yn anhygoel, nid i, mae hon yn effer dda wan, di. Mae wedi bod allan yn yr haf, a mae wedi cael sioeau dda. Do fe? Do. Ond ni'n gweld y hyffer i'r chwyth o hon nawr. Thomas Jenkins, mab wrth gwrs llywydd, y Sir Nawdd a'r sioe fawr, sef Denley Jenkins. A mab Denley a Brenda sydd gyda ni Thomas ar y hyffer gyntaf ni'n gweld o'n blaenau ni. Mae hon yn hyffer dlws a braf i weld y teulu'n cystadlu ac yn cefnogi fel nhw'n wneud esblynyddoedd. Ie, mae hon wan yn pwyso 593 ysgamna yn y clas ynddo. Ond mae'n gywir yn dwi? O, ynddi, mae'n gywir. Mae'n hyd ynddo, a mae'n allan o'r Glas Prydeinig, mae'n siap, ond mae'n dop yn ni'n dech, yma. Chwarae teg. A mae Dai Thomas y beirniad war y teg. Mae wedi bod yn mynd am bethau... Dwi'n wedi mynd am y trwma bob tro ar bethau mwyaf. Mae wedi bod yn dewis bethau cywir sydd yn gallu cerdded. Fi'n gwybod mae chwilio am ni fel tew ar gyfer i y farchnad gig i ni, ond mae hefyd wedi bod yn meddwl am rhywbeth falle bydde fe eisiau i gadw mlaen i fagu hefyd. Ie, na ti, mae Dai wedi bod yn dangos ers blynyddoedd yn dydy, a ti bod, mae dangoswr ydi o, a fydd o sio beth a dipyn o steil. Wrach, fel ti'n dweud, dim mor drwm, ond mae'n gwybod beth i anifel. Mae gennau barch mawr iddo fo, a achos mae wedi bod wrthi ers blynyddoedd, a wastad yn troi stoc da allan. So mae o'n gwybod beth i anifel. Dwi'n amau bod o siopin bach o steil, a bod o isio cig hefyd, ynddo, ond dwi'n meddwl bod o isio beth mwy o steil wrach na'r beth rhy ormod o gigog. Rhy gigog a yn ordew o bosib, ynddo. Na'n union. A mae wedi gwneud i waith yn slic iawn bore yma, war y teg yr un Dai. Mae'n fraint fawr iddo fe, ond un peth sy'n sicr, geith neb cam i fod Dai wrth wrth i waith, mae hynny'n siŵr. Ac ni'n gweld wedyn ar y pen pella, Lynn Davies a'i glamp o heffer fan hyn. Mae'n ei gig ar hon, does. Mae'n llawn yn dydi. Mae hon yn 758 kilo. Mae hon yn cracker, ynddi? Chi'n gweld i law, a dim yn symud dim yn eich. Mae'n solet, ynddi? Fel bloc, ynddi? A mae'r chwarter ôl na'n llawn, a mae'r lled, mae'r hyd, dim wast. Chwarae teg, mae... A Lynn a'r teulu hefyd mor gefnogol i'r ffair ers blynyddoedd. Ers blynyddoedd, bob blwyddyn. Bob blwyddyn, eich? A hwyl. Maen nhw'n deulu arbennig ac yn bobl special iawn. Weles i Lynn yn gynharach bore yma, a weles i'r boes yn paratoi hon, a ges i gyfle i roed yn llaw arni, just yn sydyn. Wel, fel ti'n gweud, solid. Cig yn bob man. A mae'na led, ni'n cweith falle'n sylwi ar y lled wrth i edrych arni o'r tu ôl. Mae'na led dychryn yn ni, ti'n bod? A dyna lun da o'n ni, mae'na led yna, ti'n bod? Mae'na bwer yna, does? Ti'n bod, mae'n just iawn i 60 kilo rhwng yr ddwy effer ar y ddenau wan. Ti'n bod, os e'n dim gwahaniaeth seis ac oes, ond mae'n llawn cig yn dweud. Ond y ffordd maen nhw'n cario fe'n dy fe. Ie. Ond mae'r hyd yna, so yr hyd mae'r pwysau. Yr unig falle wendid o Sioe yn wendid, felly bod i'n rhy fawr o bosib? Wel, ti'n bod, fel Dai Thomas, wrach bod o isio wbeth, ti'n bod, reit ysgam, reit smart, wrach yn de, ti'n bod, ond i rei beirniad wedyn, ti'n bod, sy'n wrth i bodd efo un de. Fydde hwnna'n neud buwch da, yn dweud? Ti'n bod, mae'n lot o hein, ti'n bod, i fagu wrach mi anw'n de, ti'n bod. Yn union. Na, dosbarth ynod o grif a chystadleuol, a Dai Thomas o tipyn o waith
crafu pen o hyd. Mi oes. Felly, Tudur, edrychwn ni mlaen i weld leith y garden goch. Ia, ynddo. Croeso nôl ato ni i adran ac i gylch y gwartheg ar gyfer y dosbarth i'r Heffrod o Darw Glas Prydeinig, a mae yna 5 peffer arbennig iawn yma. A Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch sydd gyda fi yn gwmni o hyd, a y beirniad Dai Thomas wedi cael ei ddwylo arnyn nhw, Tudur, ac yn gofyn nawr i'w gweld nhw'n symud i tro bach ola. Dwi'n gweld o'n sbiad lawr i weld nhw'n cered yn de, union fel arddangoswr, eisiau beth sy'n cerdded yn iawn. Mae'n Cai yn symud yn dda fan hyn, ni'n gweld yn dod tuag ato ni rhif 31. Mae'n symud yn neis yn dwi. Mae teulu Ceinog wedyn, Gwenith, mae hwnna yn heffer a cefn a siap da ni'n does. Wel, mae'r bimp yn glod iddyn nhw, dydy. Mae nhw werth i gweld yna. Ni'n gweld fyna ar Pryban Coch am ei gwddwg yn... Ia. Mae'r Gwenith a'r teulu wedi cael lot o lwyddiant efo'r effer yn yr haf, chwarae teg maen nhw. Os i'r ddim bych, ie? Ia, na ti o ardal Corwen, rwy'n daflad carreg o Corwen ydi o, ond wastad yn bob blwyddyn. Mae'n heffer neis, a mae 2 nôl gyda hon. Mae'n pwyso i fi gael 641 kilo, mae'n bwysau delfrydol yn dwi. Yndi, mae'n bwysau delfrydol. Siap yn ei gweld par dog. Dydy, a mae'n llawn cig. Mae'n werth i gweld ydym. A ni'n gweld y lled yn cario ymlaen i'r ysgwydd fyd yn ni'r holl ffordd drwodd. Mae yna led a mae yna bwer yna'n does. A wedyn mae heffer James May drws nesa. Yndi. Rhain wedi teithio o swydd Gair Rangon. Check me out yw enw hon. Check me out. A mae 2 wedi gwneud hynny'n do? Do. Chybod, mae'n gefn ar yr heffer ar y dde yma eto'n does. Oes. Chwarae teg. Dosbarth arbennig fan hyn. Wrth i bobl gofio nôl i beth sydd wedi digwydd yma'n hanesyddol, Tudur. I ni wedi bod yn gweld Heffer yn dod i'r brig fwy na pheidio yn y brif bencampwriaeth, a Heffrod allan o Darw Glas neu le miwyn dy fe fel arfer. Na ti, oes, mae'r Glas Prydeinig yn gry, yn y siediau tu allan, mae'n erw groes Belgi yn mwy neu lai yn rhan fwyaf o'r gwartheg sy'n mynd ennill yn de, ti'n bod? Felly mae'r dosbarth yma'n bwysig yn dweud hynny o beth. Yndi. Ond mae'r bryd i hun di altro efo cerdded a coesau a'r lloiad. Mae'r bryd wedi altro lot. Ond ti'n iawn, mae yna Heffrod bendigedig a... Ne. Effer Cai fan hyn nawr. Cai sy'n mynd â hyd, dwi'n meddwl. Yndi, mae di tynnu Cai fan. A Ceinog yn ail, dwi'n meddwl, ia. Ie. Ond mae Heffer Cai, mae'n heffer dlws iawn, oedd hi'n symud mor rhwydd yn doedd. Yndi. Wel, am ddechrau i'r ffeiriau nhw eleni eto. Beyoncé ar y brig ac yn cipio'r garden goch yn y dosbarth i'r Heffrod o Darw Glas Prydeinig. Tudur, diolch i ti. Croeso i fe. Croeso. Cai a chadlogfarchiadau mowr i ti. Diolch yn Ti wedi gwneud i lenni to? Dim ond gwchwyn dyn ni wan. Egis dechrau. Mae yn gynnar. Ond mae hon yn heffer gywir tu hwnt. Yn yw'n gwybod mae'n llawn cig, ond mae'n rhywbeth, mae'n steil da yn does? Yndi, mae'n rei stylish, yndi. Am blw, yndi, mae'n rei gywir, yndi. Mae'n meddwl lot o hon. Yw hon yn mynd i fod yn agos ati yn y bencampwriaeth, ti fel Cai? Gawn ni weld, un cam yn nes wan, dyn. Yn union. Chi wedi dechrau ar y droed iawn, a dyna sy'n bwysig. A dad wrth i fodd yn gwefyd. Llongyfarchiadau Cai, a pob lwc i ti. Diolch yn iawn i fan.